kura. Alafu umwana eragacogete buya bagatebi umwana mbiyari iki kiagerete nainde umwana asiri tusiri bono mama no umwana oyo Ugukia kibukuira n'umugano. Umusubati agukwa mokepi atakonyiria akorera ng'ana kure na erire akuruka ukorigamura tanyora bokonyi bonde bonekero bagucha gutaboka nyuma bagujigwaka chisi uyu bagwakira isimi ningo Umugano. My story. Onde tali wancha asubugima oitireme chando. Onde tali wancha asubugima oumata. Onde tali wancha asubugima usiri umwamatoye umwanchoye use umwanoye. Nahote no mwichano muri nasoe ayanya kwa hao koreka nase nyitari ya Tabaka Mission Hospital asingincho yo siria marehemu Naomi na umwana Ekeno umuntu akure umuntu niga gutigara gakwiburia amaburia mange iguru yanya gusira andekera goikira asama kuriyo bututukanu agokorekana aso chinsemo ao bono my last words ndamutebi andonsie soli ni maitenondochi and the very words kwa regontebi it shall be the best memories ndakunyira nacho tumukebiya uralebiya kantumira ande onde nabagukwa amabuli atigana asibirengero libe mwanya banto ane mono asi familia yasiriyo mwanchiobo amayanda amaligano mwichano nigo bibwatite kinyuru kiemero kaime yanyali bali masaba asi county ya Kisii because nyagitari yarenge negligent very minimal efforts were made to ensure that the mother is alive. Serikali yatokonye ebe kutarese ebanyagitari abiko bamurika uzimba konya abandi uyonera ukure lakini bakonya bagoje nyagitari ne manyite ki yakorete naendo botuki yakoro botuki erinde iyo bukosi ndo gokonya uyo Naomi uyo ikire korara lakini bakonya abandi otherwise bono chinyagitari chia serikali gochire buya Otherwise ngaki it will not have happened that tosiri omwana tosiri na the mother at the same time. ayo niga gucha chingaki umunyeruka Josephine Mung'are bwati emyaka 25 uyokora graduation yaye abu mwaka wita kurwasi University ya Kisii asiri umwe bwaye asichingira cyo bututukano asinyengeta ya Tabaka Mission Hospital iyo gutuka miya South Mugirango si county ya Kisii ekera chita rokonkia kurende agakwa era munu mwana oyo moke uyu achitu kuibura asinyengeta ya Tabaka Mission Hospital asensemeyo Bakamutebi bono uchakira kubabuya nchiranko igokere kere kageika saa 9 naenda bakamupima naro bakamutebi nga nang'ore lakini bono keweka saa 11 akabatebi kwamba naharosire gakinkonye bakamutebi nga bado remereria enda agachaka batebi naharosire One kero tugwiko with my sister tukamutebi gatebi rorosire njirendete yo naende mware ko mukonye munyagitari orengo munasi akaba gutwira nene chindo bakabatebi gose nichengo batebi nuganye nchira yanko igukere ono by the time bagucha kumukonya konyororosire na it chance pia naende umwana konyora nerorosire onekere gwika saa 1:30 gagu ari bamwirete goche room erinde bachake ko mukonye bati kanye egatoka nga abwate no ane chinguru
bono gabu bakaba no goichana okonne kiagera the doctors were very negligent mbabwate utu erinde bamukonye kiagera nabo baenko mukore no SCS ikabare kubanya normal delivery because konyora chinguru chiamwereire bono by the time bako mukonya kumupush kumurusia omwana badenga omwana achane kodi ere bigoti na bamurusia omwana did not cry talirete no anything emo. So it was very painful. The mother also wakant having a placenta area tigara retained placenta wakamurusi no hiyo kurusti maidi amurusi tibobe. From there she started bleeding. One by the time wako ndangeli ingo iko my wife abwata kwenye runuzi ya manyinga mange kwanza talenge no ninguru no gukwana tare gukwana kende ni gare goita bitumo tuga kurengana muno mugakoye asirite ja kubunyerera igagote babuna nigo omungino ye Josephine tabwate mu cyandundi bwensi na ndigabire gakogenda clinic bya asinyegetari wikira buna asiru mabwaye chinga kichuko ibura sinyegetari yeyo tobere tokwende clinic from the first day na each day tokwenda gutakatu tolikorora omwana ngakiaenderete through ultrasound ear scan. Each time omwana enkoroka nambu yale she was kicking well. Tukaruororo tukaenda ramu na arba the kid is okay, mbu yako move na kila kitu iko sawa. Oh no, all the way complication yana gotoka na ene meso mwana Jacobo nigagoteba buna chinga kyomungino ye atebete buno orosire asaganitye bokonyi nigabanyegitari abo bachagite kwiranirya n'ichindobo unabaganyinchira y'umwana nko igokere ili umwana iborwe no musubati yuko wena. Lakini bono kewe ka saa 11 akabatebi kwamba na arosire ga kinkonyi wakamutebi nga bado remerelia enda agachaka batebi na arosire one kero togwiko with my sister tukamutebi gate biro arosire njirendete yo naende mwara ko mukonya munyagitari orengo munasi akaba gutwira nene chindo bakabatebi se nichengo batebi nuganyinchira yanko igukera. Familia nigagoteba buna abanyagitari asinyagitari eyo nigo bayirite chinga kichintambe gokonya omusubati uyo yintukirire tugukukwaye asensemeyo. Oh no, by the time bagucha kumukonya konyora orosire na it chanced pia naendo mwana konyora nero orosire onekere gwika saa moja na nusu gagu aliba mwirete goche room elinde bachake kumukonya bati kanya egatoka nga abwate no ane chinguru ono gagu tukabona goichana okonne kiagera the doctors were very negligent. It meaning iko banyori tuko chake exercise kyoko kore kwen kyoko konyo mwana wikira ekero omwana uyu akuiburwa nigo omwana uyu iburi tukurenda omwana uyu tachiti korera no nyang'ake asibatebe tiwaya kubwatia. By the time wako mukonya kumupush kumurusia omwana badenga omwana achane kodi ere bigoti na bamurusia omwana did not cry talirete no anything emo. So it was very painful. The mother also wakant having a placenta area tigara retained placenta wakamurusi no hiyo kurusti maidi amurusi tibobe. Umusubati Josephine agachaka gwitira manyinga witanie kerengo Jacobo musachoye nigagoteba buna nigo bamurangiriti akaminyoka n'ichinga kiasoeta sense muyuko ibora akanyora buna mukaye konyora orosire nataringe gukwana no nyang'aka asaringe gwitabyo mutubuka atari na kiambulia. From there she started bleeding. One by the time wako ndangeli ingo iko my wife abwata kwenye runuzi ya manyinga mange kwanza talenge no ninguru no gukwana tare gukwana kende ni gare goita bitumo tuga ono
ari nkobata ibono nyamwasinyi rumo kurangirende munyagitari onde ose muri gichi specialist ari ga ubachagite gwita na chisimi ga kwenda batete to muminyoki theater abantu ba theater bali gwakero simi they were not responding. Jacobo taringi kumanya ekikonyora kikire kinga kicho mweryo kyomusubati Joseven mungino y'omwanchwa gukulisa bali yaye ryorogendo rwokomenya senseye nyagitari atabaka ekaimuki gitambukiro yokumwira theater ili kulingorigwa okubulia nuko nkiyekogera bali kumwira Joseven theater onyekonyora itiria manyinga mangi asumubiroye na isaine urenge kugenda theater gose nonya uigetigwe theater tachite okorukende gyonse nonya negeke agwo no Jacob anyore toroboti kurwasa abanyagitari pole tumempoteza ono ngatwara a lot of confusion kiagera bono the life of my wife was at risk and minimal effort were being made ono by the time bakumukonya bakumusai theater koranga konyora oere irupi bona ke iko bagonde vinga akipore tumempoteza ono kitariki kyanda umutinyo kabireri tukule Jumatatu iki yigana rya kubarwete nyagitari kandi no gosemeria buna nonye n'umukungu okure umwana otigaire urachikobe ikinyo lya sare kurinde nigo yegete Jumaina rimambya bagatega ubu n'umwana okure nonyama igayo gatebwa buno umwana mbuya arenge nonya tarireti asikonyera abanyagitari bamuringoririe nagoteba buna embeo yayo kweyana mbuya yari ase family yatigarite kebwa togosemeria ingo mwana nachagendere komenya asubumwa bwinse nonya ngino okure. Looking forward konyora justice the late anyore justice no mwana nere anyore justice kiagera buna rero twikabona mambiga ibata tebinga umwana nero osirire but ebakirete kiri korugoro noto ngegoro bata tebinga umwana mbiyale oxygen ya supply ire 99%, lakini togo ikabona mambi bata tebinga umwana osirire atwaro gwichano konne sana because there was a little effort ya vete made to make sure nga obere buya. Otherwise onye ndriba collect everything within the suitable time ari gocha gusira umwana arenge buya ko yana arenge normally na kike kibaga tenga oxygen supply ya and breathing ya inge 99%. Tumatatu gotuke bare konde bingo umwana mbiyare bakamboli ngainde ngabatabi nasokera kega batabi umwana mbiyare maybe oche mambiga omorore ore kerongo ikenya gitana ari babanda benga umwana tayiyosire yo umwana mbangorogeti unarenge incubator every time nangenya gitari ngora narenge the kid was breathing mbiyarenge ko yani namari go bayo te bari kunya kumubeke pero umwana gwikiranga ogoye paka oxygen yabura sobongo ubate kamuna baba totebye na bwate brain injury yarwita se oxygen yarenge nkase saprase obongo otokonyora eyega ekodi yachite kuitana naso mubire yase bigoti angaja abete detected mapema kerale ucha clinic use P4 igatigara koba mayanda no mwichano Jacobo nigajigikiri nyagitari atabaka asogotarwa obokoreri buya gucyasimukaye wika usirubu mabwaye asensemeyo Jacobo nigatigari to musunteme wika bono tamanyeti ninkikiri yitete mukaye kunsinkikiri kyagareta manyingo musubati yagaiti ya mange wika usirubu mabwaye asinyagitari atabaka mission management iriya sirete igama mambiyae baturangire tumwe family bakatotebi kwamba nyarebe asira ende kintu gyagera usira bunalire bare ko murusi umbilical cord yani a placenta uriore ko murusi aganto ngarebete ime ona kali ari ko rusi akanyama kali gatigeta ko rusi ukorane na kwa rusi tibobe pake bleeding egachaka abanasi barengo bagasinyugo stop bleeding yeyo. I'm really looking forward
nare konyora justice delete anyore justice no mwana nere anyore justice kiagera buna rero twikabona mambiga ibata tebinga umwana nere osirire but ebakirete kiri korugoro notwenge goro bagata tebinga mwana mbiyare oxygen ya supply ire 99%, lakini togo ikabona mambi bata tebinga umwana osirire. The doctors I was calling them bata tebinga umwana mbiyare atekerana iko abona mambi obatebitigango ngaki mutari kubwata esimi ngaya enchu ingo iko banta birende umwana akitagasira bono dewensi ora nyare ko nkonya nyore justice ndagoke sana Kurengana muno butuki asemesa y'umugano ya radio vuna 102.0 FM nyegitari nigo nyabirike go kuri bikara muri family yiga asenkire mu yokuba kwanira asebo nyegitari yo yabatebu niba bokonyi bundi bwensi baragani ase familia itigarite no kuburi buno bokonyi ubunyegitari tagitikurwa mbwa kirengoki nandi no bwange nchuki asebale gekogera omwana obukure igo bagotabire mission hospital lakini chingiraniri kirororo omuntu akorirogani obokonyi tari kobonyorenga kiabo tagete bono bakosi omuntu okwa bamanya goteba batogore ni batogorere sanduku ni batoe transport that cannot help us because naboto nyara ko ekenyurugi ito gosaba abantu baito nabo bakore start mane lakini mbakore ishyo bogima obubwa igorere tugosi bwasiretigwe wetera carelessness ye nyagitari. I never understood nkibami native esobokonyi yagera onye hospital bills ninche nagaramia achiko voligoro ya mortuary bills wateba ninche ngogaramia bona tuma think bami native by the time obokonyi bona to can step board there was a lot of guilt in their eyes the way we explain ya korokinga amagoso na yabo ndiri tubatari kwanjana batenga it is our fault yagera from there to feel that they delayed us, so there is a lot of injustice in that hospital, Tabaka Mission Hospital. Maternal care is very poor, and actually okonyi bayo tapoka bona igakine pande nigo twatema kumanya usine naro yenyegitari eyo gokonya abante kero bakwirirwe na bamwabo asikurire yanyorekana buna nigo bategete gokonye family eyo natali naro yabo yogokonya umuntu kera akure asinyegitari atabaka meeting ekibago tokoria ne kibago tosiriria nako totebinga tororenga mbale nge serious gokonya omwana lakini kitabwate matunda ande kibwata matunda abonga kubayegerera nto notice usento realize ebintu bare ko gotema ko haiti ko kurwase tole nto ikakomanyanga mbobekerega ko era kuba manyito mwana nga batotebi omwana mbuyale gekege kaigo litunda litu twasemeretiria ari gocha konyakorora nonya no endugu yane enyakorora rende twara gosemeninga gaki ngina na asirete omwana naro nariro lirisira uheterase oborendi obobe ase bikaro bya kurwase boardroom yenyegitari atabaka nigo jakubago teba buna mbia bwate matunda ndonsi usekene kindi gyonsi guru yugukwa kwa mukaye yo 7 amono mwana oyo moke asinyegitari jako nigatebe tukubuna omwana mbuyare nagende nka kurendekero bwa kitema mbiyaye agatebe kubuna omwana oyo tayo kure no nyamaga yo kugenda ase nasar asabigetwe komora akanyora buna omwana oyo mbuyare era agatora gosemeria omwana namenye no nyangino kure nigo Jacobo atebi kubune kodi niwe yaitata sebigo tibi omwana chinga kicho kwiburwa ekero twatema kumubulia Jacob use chikirini kikero balinki kugenda ekodi yunkorekana yalenga sebigo tibi omwana asali tura sound yi yalinga kokurwa likumanyana kyu mwana agenderete nigo Jacob atebu na itukundiri ya orogetibu na nabwate kodi ya sebigo tibi omwana uyu ekera alingi nda yangina yentuke gutigana bakwibulia maburio au iguru yo gusiro kokwa babire asinyegitariye ye yendo ndatebe pero to kwanda matano wa health omuntu akwenda agari kuri obokonyi akwenda agari ka no matumaini ngankwira nandi save kimbwato mwana one koboko
That is the other way around. Na mwikire mutoba murimo mboro ga mutobange na kitogo kora mukwana nere bono usina kimpangiliera gwikira ugukwo kumusubanti uyu nigo baberete gwika chinsa isano na isatu cia butuko gati asengetari atabaka kwende enyegitari kabachi gari ibere bakoba kubaire chinka chiamo into batigarite bakwiburia maburia mange gwatakana mu negetambukire ikyo kinyegitari eyo kurwa chigari kobakoba guchiase chinso wa maega y'umusubati uyu usiri ubuguma bwaye. Actually bonekero twachaka kuburia maswali sana neli kere family bona yegure what has happened abantu bagachasa ubungi na liyo nyagitari yonse nyagitari enyene igasoka ikigari ibere something that was very unique akigari nyagitari igasoka ikigari ibere kitokobe. That means that they were very very guilty of what had happened. Nigo twatema kurigia ubuteneri bw'inyagitari ye komonyora Dr. Bosco ukwana amona intugitera sinchiri yisimi kwani komanya iguru yengane yana cy'umusubati yo yasiri buguma bwaye nonyabo niganga ukwana amona intwe agateba buna nigo batebigwa mbaru robotu rundu wensi kubwatikana munege koleki gukwo ku musubati yo amona umwana oye asago teba buna nigo baganirwa amone sub county baba isa gukwanira engane yo kurinde muntu ndi bwensi yoraga nigo kwana na barabwo agende gwikasi cyebisi cyo bocho no sub county elia nyoro roboti. This is Ombuna Thomas. Yes, Thomas. Na kupigia simu kutoka Radio Vuna. Yes. Sasa kuna issue ambayo ilitokea pale wakati ambapo mwanadada na mtoto wake waliaga dunia. Unaweza kutuelezea kama radio station ni nini kile ambacho kiliweza kufanyika katika sehemu hiyo? Sasa mkubwa to visit the facility na maybe what I can give you today, we had a review of the case with the sub-county, Nduru sub-county where we belong. Then from there we were requested to channel all the communication through the sub-county, not us to be giving out any feedback as a hospital. So sasa hakuna ujumbe wote ambao mnaweza tupatia, so meaning hata nikikuja nikitaka kuja hapo as an hospital muweze kutupatia the information na mwezi ukifika, the administrators will be there. They will also communicate to you. I'm the medical officer in charge. Yeah, I'm an obstetrician and gynecologist in Obs and Gyne. So when ulikuwa unashughulikia Madam Josephine? That is the department. Wagonjwa wote they are under me. Mtoto na mama wote walikufa? Boss. We agreed if there is any communication, come to the hospital or you visit sub-county. We are under the sub-county, and when it comes to matters like the ones that has happened, usually a review is done under the guidance of the sub-county. Then in matters of regarding to such, usual informations are channeled through one channel. That is the sub-county SMOH. Nonya numukia bogotema kumanya mono guchime nigo Dr. Bosco atotebya buna teribuya tukwanirere wetera swinjire yisimi togenda wika asinyegitari yo. We have a right to access to the information, so that is why we wanted to hear from you. Through a hospital line, not a phone line. Through a hospital line, a hospital channel, not just a phone call like the one you've given me. You heard me. I also have limits. I can't go beyond what the administration has requested me to be doing. Tukaimuka tukagenda wika asinyegitari atabaka kutema kulia asobweme na kugani kumanyiguro yoroboti uno tunyoro roboti uru ikere nukuna kolengana Dr. Bosco totebya kulinde karubusa nigo twire na wika ase county ya Kisii muliya omuwaziri bobo chenu Dr. Nyakweba ligo twerera asubwa gali kugwatikana munenganeye nechitariki 10 litukira Jumatano omutinyu kabire 2026 tukatema kulia omuwaziri bobo chenu omusikenya Nyakweba ase county ya Kisii ligo twerera use ere namanyete igoro jage kureke niga totebya niga tagete kubeke timu litukulia Ramisi egenda wika sinyegitari ya tabaka okorobutuki na litukulia Juma okorobutuki wemimono na kuliko roboti litukulia Jumatatu kitariki 15 nemo mutinyo kabere tumuliye egera twere nkibanyora maega yo gukora roboti n'ubutuki bwime asinyegitari yubene. No, this is what we'll do. No, case before I comment, I will send my officers there. Bagenda roro
to establish exactly what happened by investigatory report. The basis of that report now can be able to authoritatively comment authoritatively on what happened. Yes. Speculate, and which will not be right, medically speaking. As a professional, I need to comment after my team has given me a report on exactly what happened in that hospital, in that particular case. So allow me to you need to share with me the details of the patient, so that now I can information and investigate report. Then now I can call you on query feedback. Waziri thingo kwa nubwata asinda kwi namba ya y'umusacho Nyagusira. Ngai namba yensamera 07 kimaita matukari ngabara iruro cyo kore report yao baisa kwenda buna mambi ninkorole Monday turu tonyora report. Jumatatu tariki 15 nemo chinsa isano n'igidagika 52 gutema kuriya Dr. Nyakweba asisimi agatutebite ya obisini gakarasu mukene rubi n'abakoli bo bokene ngo bagenda sebikaru byo bokenu asate babuna mbono ewiki y'tariki 15 nemo kwendere gukibusyune nera kigutume timu gukiase enyagitari atabaka naende bakora ubutuki ekyorokerelinga nonyo tuliriteira munangu kiyalinga gutume timu gukiase enyagitari atabaka eriko kora ubutuki bwikiranu takiti gukora boyigo gutume timu ejo asate bete buna konyora bakire asibikaru byo bokenu. Tizo Mbuna Thomas from Radio Vuna, kuna ile issue ambayo tulizungumza ukasema kwamba utafuatilizia wakisho umetuma timu pale Tabaka hospital kuhusiana na ile issue ambayo tulizungumza, yule mwanadada alikufa pale pamoja na mtoto wake, labda uliweza kutuma timu yako pale kuhakikisha my team that is handling that was in Mombasa. They only reported work today, so while me organize waendo vocation, they were in Mombasa for inter-county health meeting. Yeah, so they will be coming today. Wamekuja kazi leo. Okay. So I will arrange waendo vocation. Can we are we supposed to accompany them to the venue? No, they are going to do an independent audit and they will give us feedback. So, okay, what you need to do is send me the names of the affected, the caretaker, the mother, and when the issue happened. Bari waziri, nilikutumia namba ya yule ambaye bibi yake alikufa. Okay. No, ni kweli niko nao. I'm saying because I'm on my way from Nairobi, I can arrange for them waende kupanga. Sijabeba diary yangu to Nairobi. Yeah, if you can send me now kwa WhatsApp or kama SMS, I would appreciate niwatumie before I reach office. Okay, so I'm sending wapange team. Okay, I'm sending you the number. So now when are we maybe meeting, you give us a praise over the same. So once they get me the findings. Okay, probably how long will it take, sir? You know, now you don't dictate health workers wakienda wakifanya investigation, watakaa chini waandike report. Once they do the report, ndio wanakuja wanibrief. So after they have briefed me, wacha tuongee in the course of the week. So maybe I look for you on Wednesday. Come Wednesday, yes, no problem. Okay. So send me the telephone number, the full names, the people affected. Okay, I'm sending you through WhatsApp or through your email address. Wherever. WhatsApp is okay. Ukubolia nuko ineri tukulia Jumatano otutebiri nkogenda bali bachiokora roboti ya sense meyo igo etimu yo bochenu yonsi nigo yachita sebikarebyo nainde kiagora alinga guturiereira bunango tumare timu guchia sense meyo kolina maga ya yeri tukulia Jumatano tekerutuka nikonyora roboti ya subu agali kubwetekana munenganeye ikarubusa nainde agatoa lituko ikali tukulia Jumatano tukanyora roboti uruikerenu kuruasibare ntugide gutiga tugateba tigatuganye bunabalikia mangana majia elikomanya ngayi enganeye n'umugano uyo okogenda gukia wikira ugukwo kumusubati uyo nigo baberete guika chinsa isano na isatu cya butuko gati asengetari atabaka kurende enyegitari kabachi galibere bakoba kubaira chinka cyabo yento batigarite bakwiburia maburia mange bwatakana munege tambukire icyo kinyegitari yo kurwa kigali ko bakoba gucyase chinso wa maega y'umusubati uyo usiri ubuguma bwaye ogosemelia nkwalengaro guikanonye no gokora amasabo yo moelio kure nyumba mwa Jacob ekirabare kugenda asenyegitari atabaka y'umusubati yukonyoro bokonyi asemesa y'omugano nigo twatema kuri y'obuteneri bw'enyagitari yiga iri okumanya ningikirire tugukwa kumusubati oyo kurende karubusa nigo twatema kuri y'obuteneri bw'enyagitari yiga iri kumanya mono iguru y'ugukwa wa Josephine Mung'are chinga kitwari kubwatia umugano y'obwikirano gukwana amone familia asebikari bya koreka sebodu mwenyagitari atabaka tukira Jumaine nigo enyagitari yiyo yaerera yakubwatia kuchia se familia ye ingana y'abasubati gusiria magima basinyagitari imiyense ya Kenya muni chinsemo nigo yaberege kwaneki wasinyagitari imiyense nande negintu kyaberege kwaneki wabene musubati ninga kwenda kwibura nyagitari usira musubati ninga kwenda kwibura nyagitari usiri umwana oye erotigara
umusubati nigakwenda kuibura nyagitari usiru buguma bwaye n'umwana ari kuiburanira usiru buguma bwaye efamily yatigaraga icyanite na kumata nebikore byabere bikwanekiwa asi kinyagitari ao imiyense ya Kenya muni chinsemo ao igentoke endete kungusibirangelio ao imiyense mbitambukiruki gusibiganira kwimukiwa ilikwanekiwa nebikore bunebi kutangubira asi kinyagitari ubugima mbulikura. Alafu umwana eragacogete buya bagateithia umwana mbuyari iki kiagerete nainde umwana asiri tusiri bono mama na umwana oyo ugukia kibukuira n'umugano umusubati agukua mokepi atakonyiria akorera ng'ana kure na erire akuruka ukorigamura tanyora bokonyi bonde bonekero bagucha gutaboka nyuma bagujugwaka chisi uyu bagwakira isimingo umugano. My story. My story. Wariganiria oroboturiga kuruta bakasi county ya Kisii. Thomas Sombuna, Radio Vuna 102.0 FM.